sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asóm. Miya onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 24 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Butidong or mazé Mog bagiye zendilla fa héndilla lizai Rohingya ókkolore thinínder buli hoi zulum gorédde iín odda, ziín Bangladecót da, diba niki Bangladecór ulda Jana Santi Somiti ziba JSS asé, ibá loi military loi larái óiye de iín odda, ziín niki ziyólor kedi ókkol eri diyé de hítarattún thiañ ókkol gunái lodde iín ar Mongdor mazé Rohingya koumor uore zulum gorédde iínor babote hoiyum buli acá. Foila sátot mazé ziyán niki Butidongor Kuaindong asé, Kuaindongor óuzur ziyán Wasillafara asé, Wasillafarattún ziín Mog bagi ókkol asé, itará Rohingyar maiyafuain, morotfuain, iínore bolazuri dóriyóre lizai training dibo buli hoiyóre endilla añzai feler hoódde yiánor yó hóbor fai. Ehá ziyán Wasillafara asé, yiánottún biya goijjé de ek din óiye de héndilla beça beçi dá loigiyé goi, taráre bana diyé de, tuáñra biya goijjó, lattho ekkán loiyó né noloó, iínor babote saik gora forer endilla hoi lizai itaráre loigiyé de asé ar wafes dibar honó hóbor nái. Femilir torfóttuno zaiyóre sual juab goríle endilla goilto geçottún node buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla Wasillafarattún háñtzon foijjonto 13 bosór, 15 bosór, 16 bosór morotfuain, maiyafuain loigiyé goi, ar héndilla dhákor dhukor fara asé de, iínottú yó loigiyé goi hoódde yiánore zanai. Ehá ziyán niki endilla Hándong asé, Hándongottúno e Mog bagiye tarár bútore training dibolla buli hoi beca beci Rohingyar maiyafuain, morotfuain lizar goi ar endilla farar mazé thaimor uore cek goittó aiyé, endilla Mog bagi aiyé de hóbor funi maiyafuain ókkol oinno mikká zai luwai tákile endilla bura buri bamma asé de iínore yó liza goi. Ar ziín femilir membor ókkol asé, itaráre nofadde óito gile bamma, bura bamma ziín asé, iínore yó beca beci beizzoti gore ar ziyólor mazé dibolla kucíc gore hoódde yiánore yó zana giyé. Ar aza gore de héndilla Rohingyar maiyafuainore yó Mog bagi asé de itará dóri dóriyóre lizar. Ehá tará lizar de hóbor asé, baade tará hoçé loigiyé yián femilir torfóttun hoi nofaré. Endilla hálotor mazé endilla maiyafua uggúa loigiyé engoli 50 lak, 100 lak endilla diyóre súraibolla kucíc goillé yó Mog bagiye itaráre eri node. Ar endilla hálotor mazé hás gorí ziín Rohingyar maiyafuain ókkol asé, ohomane táki nofari, añáráre honikka basaiya nái de né buli hoiyóre endilla uggúa maiyafuaye bic háiye de héndilla dahá giyé, ar híba e duror mazé mori giyé goi. Ar uggúa endilla appit óiyore, endilla ocántir sáte matá sut óiyore íkkat mori giyé goi de yiánore yó hóbor faa giyé. Ehá morotfuain lizar de iín zeén teén, maiyafuaindóre ziín nidar goi híinor honó hóbor nái. Itaráre training der né nodor yiáno fata nái. Itaráre nakiri nizor gulamor dóil gorí estemal gorí iínor honó hóbor nái. Maiyafuain hoóde híin Rohingya koumottún bicí izzotor hátire endilla beca beci thiañ hóssa goríyore nizor izzot basaibolla kucíc gorí de endilla thaimor mazé ziín kafer ókkol asé iínor áta, hás gorí farar mazé ziín Mog bagiye tabbe banaiyé, itarár torfóttun lizai lizaiyóre Mog bagire der goi de yiánolla hás goríyore Rohingya koumottún yiánor uore beca beci mozbutir sáte ham gora foribó. Ar ziyán niki Hándong asé, yiánor mazé gorédde híba óilde Mog bagir tabbe, zibá niki Mog namar Abul Kalam buli hoiyóre asé, itar torfóttun gorér hoódde yiánore yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá ziín niki Mog bagi asé, hítara fán goríyore, hítarar torfóttun furafur saport gorí foila Mongdu Butidongor híkka Bangladecór mazé asé de Mog, Murung ziín asé, iíne zaiyóre Mog bagire zaga híinoré loi diyé. Ehón Bangladecóre wapes loibolla buliyóre uitarattú átiyar loi endilla ziín Bangladecór armi asé, itará loiyóre mukabela ókkol gorédde yiánor yó dahá za. Ehá Bangladecór ziín niki Sitangor fahara zaga ókkolor mazé nize baze hókumot goríbolla buli hoi lorair mazé laimmé de, zibá niki Jana Sanghati Samiti, zibá niki JSS buli hoiyóre asé, itará da Bangladecór armir dormiyanir mazé uggúa dhoóñr mukabela óiye buli hoi Bangladecór militarir torfóttun elan goré de, zibá ISPR asé, ibár torfóttun elan goijjé de ettún zana giyé. Ehá lorai híba Bandorbonor Ruangsari buli hoiyóre zaga asé, yiánor dháke endilla Murum Bazar zaga ziyán niki asé, yiánor mazé aijja bínna 5 baze mukabela óiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ehá Bandorbon hoódde yiánoré Moge tará nam diyé de Ruatong KM buli hoi diyé, ar hítara ziyán niki Ruangsari buli hoiyóre diyé zagar nam, Bangladeci Ruangsari hoó, Moge hoóde Yekhainwa buli hoiyóre hoó. Ehá militarir elannama mutabek zibá uggúa endilla tarár torfóttun hóbor ókkol faiyóre operation uggúa goijjé de héçe special íbar mazé duní mikkáttun mukabela óiye. Ar ziín niki Bangladecór militari ókkol asé, ítara kínle gorédde kiyó kiyó bisar de héçe ziín JSS party asé, ítarar torfóttun hámla gorónor zoriya duní mikká mukabela óiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar JSS membar ókkol ziín asé, ítara ekkán iskulor mazé goliyóre luwaibolla kucíc goijjíl, kintu militarir torfóttun zobordos hámla gorónor zoriya héttu niyoli dáiye goi. Ar endilla niyoli dánor zoriya ítarar ziín niki átiyar tatiyar saman uán beca beci faiyé, ar guli ókkol baade endilla tarár uggúa membar Lam Onu buli hoiyóre Murung zibá niki asé, hítare dóri faijjé, ar híte beca beci zohóm óiye de yiánolla buliyóre Bandorbonor ziyán niki dhaktarhána asé, yiánor mazé bótti goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar militari elannama mutabek AK-47 uggúa faiyé, baade SMG 140 tinnúa faiyé, baade pistol 14 faiyé, baade oinno endilla átiyaror gula ókkol 500 faiyé, ar endilla ziín átiyaror megazin asé híin duwá faiyé, aró oinno cis ókkol beca beci faiyé buli hoiyóre militarir torfóttun hoódde yiánor yó zana giyé. Ar endilla zaga iínor mazé Bangladecór armir torfóttun lagatar operation ókkol aró dhoóñr goríyoré gorí zaibou buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó dahá zar. Ar ziín niki Bangladecór fahara zaga Chittagong Hill Tract buli hoiyóre zaga asé de yiánor mazé endilla nizor hókkoré faibolla buli hoiyóre tará Prabhaboti Chottogram Jana Sanghati Samiti buli hoiyóre tarár torfóttun uggúa siyasi party banaiyé. Ar party híbaré 1972 mazé Manabendra Narayan Larma buli hoi ítar torfóttun banaiyóre tará fahara zaga mazé asé de manúic íine nize baze hókumot goríbolla tholoiyór mazé lami átiyar dóriyoré hókumot loi mukabela gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ar hítara tará zatiyo beggúnolla dórmor azadi, dimokresilla, dórmolla baade hókkor babote endilla furafur faibolla buliyóre tará azadir lorair mazé laimmé de eén hoiyóre tarár website or mazé lekké de ettúno dahá giyé. Ehá ziín niki Bangladecór mazé hás goríyoré Mog bagiye modot faiyé de ítara ehón Mog bagiye taráre modot gorí Bangladecór ulda lorai gorí Chittagong eriya zaga ziyán asé iínoré loi félaibolla, tará ekkán Arkan loi bazai félaibolla buliyóre tará kucíc gorédde yiánor yó dahá za. Ehá ze Rohingya gín niki endilla Malaysia zaibolla buliyóre zade héndilla thaimor mazé ziín Bangladecór nevi ókkol asé, ítara buth só dóri félaiyóre taráre endilla ziyólor mazé golaiyóre, ar golaiyóre de héçe ziín bocno fura de asé, iínoré endilla Rohingya ókkolor ate hañsé diyóre raké. Ehá diyól háçiyóre niyoli aileyó taráttun thiañ gunari lor hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki yar age military council or torfóttun Rohingya ókkol dóijje de héttun 18 bosór no fura de híinoré endilla Rohingya ókkolor fara ókkolor mazé de feçáiyóre éçe kessú kessúre zimmadari ókkol diyé military ye, baade zeén taráttun niki 18 bosór furaiyé ítararé 1 macór dóre sáza mokoror goijjé. Ehá aikká for uggúa Rohingyattún hóbor hoiyé dé mutabek saá dóite gilé héçe bútore uggúa dud há de maiyafuar fua loi edda ar héndilla 3 bosóijja maiyafua uggúa, ar maiyó uggúa asé ziyólor mare, kiyólla hoilé zibá 3 bosóijja fua asé, íba kuçór torfóttun boc no fura buli hoiyóre eri diyé, zibá niki dud há de fua asé, híbare maar fúañti óde 1 mac foijjonto ziyól diyé. Ehá 2026 Januari 3 tarikká, ziín niki boc no fura de gura fuain ókkol asé ítararé kuçór torfóttun héndilla ítararé sáza donor zorurot no buli hoiyóre eri diyé, baade Februarir macót mare hítararé hás goríyoré 1 macór dóre ziyól háçaiyóre hítara morotfuain 49 zon foijjonto eri diyé de, yiánoré yó zana giyé. Ar hítararé arekbar ziín ehón toitta Ruáingga ókkolor fara ókkol asé, iínor mare diya foribó. Ehá ziín niki héndilla hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara ziín tarár femili ókkol, egana guccí ókkol asé de, hítara ziyólottún niyolilé ekzonor fisé 60 lak thiañ dóre diya foribó, iín héndilla hámoká diya foribó, nodi nofaribó, ziyólottún niyolilé bec no mare de yíanolla buli hoi militarir torfóttun héndilla thiañ ókkol loibolla kucíc gorér. Kintu zibá niki duwá gura fua ar duwá maiyafuattún ekzonor fisé 15 lak thiañ dóre hána hossá buli hoiyóre héndilla ziín niki militari kaunsil asé, ítarar tabbe ókkolor torfóttun loiyé hoódde yiánoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá ziín niki Butidong, Mongdong mare militari kaunsil loiyóre Mog bagiye larái gorár thaimot mare hás gorí becá becí Ruáingga ókkol ikká uikká dáiye goi, kessú gór sára bari sára ói giyé goi, kessú Bangladecót mari giyé goi, ar kessú militarire thiañ diyóre héndilla Yenguwot mare giyé de héndilla yó asé. Ehá Yenguwot mare ze Ruáingga gín niki giyé, ítararé ziín militari kaunsilor háiddor ókkol aníl de, jaáñs ókkol asé, iín óbboriyóre Mongdottún héndilla Yenguwot mare nizaiyóre raikké, ar ítara Arkanor mare larái solodde yíanolla buliyóre tará wafes zai no faribó, toitta Yenguwot mare tái faribó buli hoi militari kaunsilor torfóttun héndilla Yengungor kessú zaga ókkolor mare zaga gorí di héndilla keriya ókkoló diya bái héndilla goríyoré raikké, kintu hána finar modot ókkol militari kaunsilor torfóttun toitta dito buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá héndilla hálotor mare Ruáingga ziín niki asé, ítara zai no faribó de héndilla hálot dekíyoré tarár mojburire átiyar hísafe banaiyóre ziín niki keriyadar góror girós ókkol asé, ítara keriya yar age diyé de éttun aró dabol goríyoré keriya barái felonor zoriya e Ruáingga híinottún ehón tákiti becá becí muckil, ar ítara dabol keriya di no fare de óite gile górore háli gorí dibolla buliyóre tarár torfóttun dómki ókkol der hoódde yiánor zoriya ziín niki gór sára bari sára ói giyé goi, ítara ehón Yenguwot mare yó tarár zindigi hondilla óibo yiánor becá becí sinta gorér buli hoiyóre Yenguwottún uggúa Ruáinggaye DVR or mare hóbor zanai. Ehá Ruáingga zeçé zaibo zouk, nizor zominor mare zettót mare nizor gór eri de félaiyé, oinno mikká becittú 2 mac, 3 mac endilla raké de. Ze decót zaiba zo, tuñí zodi cúndor goríyoré górot dóite gile yó tuñí decitta no de yíanolla buliyóre tuáñlla dhoilla bodhoilla muckil loiyóre samna gora foribó. Yíanolla buliyóre nizor zominoré, nizor hókkoré, nizor azadiré hon torika loi lode, iínor babote kessú Ruáinggar nojuwan ókkole báfa sinta gorér, mehénnot gorér, iínor mare sáñti diyóre nizor maa boinaindóre ziín niki ehón Mog bagiye lizai lizai mone hoódde héndilla nizor gulamor dóil goríyoré estemal gorédde, iínottún basai faródde óite gile aiyó beggínin Ruáingga baf báiyain mili zuliyóre ítararé hefazot gorí ar ham yiánor uore héndilla mozbutir sáte sóiyi moksod loiyóre goríyum buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá becí cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.